Assalamu alaikum, aijjar becá-becí zoruri advance vocabulary words day 97, ar tinnúa asé diya fura zaibo 100. Te báiyain, news ottu loi de añí becá-becí important, 2024 February 5 tarík, 4 tarík, 6 tarík, iín Rohingya news zodi saiyé de óile becá-becí words iín lof faiba. Beci estemal goijjé, Indonesia ma giyé de ítarattú interview goijjé de éçe. Te hétolla añárattú becá-becí zorurot óibo daily life or mazé honódin añárar feeling ore express gora foredde óile. Hétolla sai zeddúr faro eddúr share goró, like goró, comment goríba diri fosón laiggé de óile. Te sai, cúru gorí. Number one ma hoóde squalid. Squalid hoóde baijjé translation ma sai beci hoñsora. Te squalid kemor ma tákire hoiyaré de asé, estemal goijjó. Contaminated estemal gorí faribá zahá mazé uggwá sentence sai. We are staying in the squalid and overcrowded refugee camp. We are staying hoilé añára táki de in the squalid hoilé hoñsora, beci hoñsora, then overcrowded hoilé niyomor bade, niyomor bare zam. Ei refugee camp or mazé táki de añára. Number two mazé cramped. Cramped hoóde baijjé translation ma sai kuta haitta. Kuta haitta camp ot táki de buli hoi estemal goijjó. Uggwá sentence ma sai, we are living in the cramped shelters. Añára táki de kuta haitta shelter or mazé. Number three mazé sweltering. Sweltering hoóde baijjé translation ma sai beci gorom. Baf de óile swelter óiba. Beci gorom, héndilla górot torma gorom lage, honókka room ot tuáñra ma sweltering hín hoibo. Sweltering room or mazé táki de, sweltering shelter ot táki de hín hoi faribá. Uggwá sentence sai, we have been surviving in the sweltering shelter since 2017. We have been surviving hoilé añára honódilla zane basi táki de háile yare, ibá honódilla háile basi táki de, e híballa surviving gola bode dukko sukko basi táki de balla. Añára honódilla hái ze yare basi así de, in the sweltering shelters hoilé, endilla beci gorom shelter or mazé basi ot así de, mane since 2017, 2017 loti. Number four mazé influx, influx hoóde mane translation ma sai ek zagattú arek zaga thal thal niyeli za. Ek zagattú arek zagar mazé honókka endilla malpottor ók, ek zagattú arek zagar mazé thal thal niyeli aicé. Ar honókka januar ók, ek zagattú arek zagar mazé thal thal niyeli aicé. Ar insán ók thal thal niyeli aicé. Ek zagattú arek zagat ó foribo, ar hoóde influx, thal thal ó foribo. Te Rohingya influx 2017 buli beci title lof faiba article or mazé. Te ére sai uggwá sentence or mazé, influx of Rohingya in 2017 made the entire world shock. Ibá causative verb, endilla grammar foijjé de ítara zanibo. Influx of Rohingya, Rohingya bole thal thal aiccé de in 2017 mazé, made the entire world, híyane bole duniyare banaiye, sára duniyare, entire hoilé fura, world hoilé duniyare, fura world ore banaiye, shock hoilé ammok bana fela ailin hoóde. Number five, proxy hoóde mane translation ma sai nize tuille de sáti, example loi buzai, honókka nize gorí no farer duniyai hobo hoiyaré de asé, nize hodún sáti tuliyaré gorabor, nizor ham gorabor diba, onor proxy óibo, zedún sáti, onolla ham gorín. Ze niki Amerikaye hoóde zedún Houthis, endilla, hítara article ot tulen dua, Houthis asé, Hezbollah group asé, te baade, Hamas asé, iín beggúnore proxy buli hoi nam diye, Iran proxies buli hoi. Mane Irane tuille de sáti ókkol, party ókkol hoi. Te uggwá sentence hoilé estemal goijjé, Iran proxies are ready to fight against America. Iran's proxies hoilé proxy re plural banai dua, ére haçi IS aiccé dua. Iran proxies hoilé Iranor bole sáti ókkol beci dua, sáti ókkol bole tuille de sáti ókkol inire are ready mane toiyar to fight mane fight goríbolla against America, Americar ulda. Number six or mazé point out, point out hoóde phrasal verb, dahái don, tuli aiyón. For example, honókka hotá tuli aiccó tuñí, yián point out goijjé de. Honókka hotáre dahái di diyar hotá hoiyé, yián point out goijjé de. Toi eçé sentence or mazé buzi faijjó hondilla gorí estemal goijjé. He pointed out the dangers of driving alone. He pointed out hoilé íte dahái di accíl, tuli accíl, the dangers hoilé hótara ganore of driving alone. Hálika gari solonor mazé, honókka solonor mazé danger asé de yián, hótara asé de yián, íte yián tuli accíl, dahái di accíl, en hoóde. Number seven or mazé sai futile, futile hoóde baijjé translation or mazé sai moksud sára ar behar, behar buli hoi de example loi buzai. Honókka maincé moksud sára yián ma kamiyab no óile yián ma honókkan moksud no táile honókkan gorot dóile yián behazor óibo. Toi behazor hoilé faror ar moksud sára hoilé faror. Uggwá sentence or mazé sai ena hondilla estemal goijjé. It will be futile to protest against them. Yián behazor óibo tarar ulda de asé hortal goron, ar protest hoilé senda ba goron. Number eight or mazé issue. Issue hoóde verb or noun or translation or mazé sai verb or dóile niyalai don, bair goron, noun or dóile mabela. Example loi buzai, Rohingya issue hoóde dóile Rohingya mabela. Ar yián hotá folana tar ekkán issue goijjé, statement ekkán issue goijjé folanar babote engi. Hotá ekkán bair goijjé niyalai diye en hoóde, issue goijjé en hoóde dóile verb hísabe hoóde dóile bair goron, hotá niyalai don. Folanar folana tar ekkán hotá bair goijjé, yiánor hotá mati aiccé, endilla, beci beci lof faiba. Toi uggwá sentence sai ena. Sentence or mazé, a warrant has been issued for his arrest. A warrant hoilé ekkán hókumnama, ekkán hókum eriya, has been issued hoilé niyalai diya giyé, for his arrest. Hítare dóri felabolla, hítalla ekkán warrant bair goijjé, issue goijjé, en hoddé warrant bair gorí felaiyé, en hoddé. Hókumnama, hókumnama niyalai di felaiyé, tare dóriballa, en hoddé. Hókum de felai diyé warrant, arrest warrant hoddé fúinno de no ni, beci endilla, ibar warrant hoilé hókumnamare hoddé. Number 9, rickety, rickety hoddé iba zeta translation or mazé sai norom, báñgi zagói de, héilla example loi aró buzai. Honó ekkán shelter or gór, honó ekkán chair or dóilla ókkol báñgi zagói, ba yar badile báñgi zagói, basar basar hán gora fore. Héndilla norom sorom inore hobo de rickety uçé, ítara interview diye de rickety shelter or mazé táki de hoibo. Héndilla yar foille honó ekkán badile báñgi zagói de héndilla shelter, tarpaulin shelter teri. Uggwá sentence, more than 1.1 million Rohingya are living in the rickety shelters in the Bangladesh. More than 1.1 million Rohingya hoilé yattu aró 11 lakh ottu aró beci Rohingya bole are living, táker in the rickety shelter, bañs ura dóilla báñgi zagói de héndilla norom sorom shelter or mazé in the Bangladesh, Bangladesh or mazé. Number 10, mediate hoddé iba verb translation or mazé sai milai don, somadan goron, yar age mediator hoiye milai doiya buli hoi. Uggwá sentence sai, they are on the process of mediating a dispute between two countries about the border. They are mani tara asé, on the process hoilé hamor mazé, of mediating hoilé milai dibar hamor mazé asé, a dispute hoilé ekkán fozat no buziyaré ekzon ekzonor disagreement óiyaré de asé, hotá no buni matamati dini, ibar hoddé dispute óibo. Toi ekkán dispute ore milai dibar hamor mazé asé ítara, between two countries, iyen bole dispute duiyan decor mazé bole about the border, border or babote. Border or babote eddolle eddolle ki ki matamati óiye mani anban óiye diriya. Toi ei híyanore de asé dispute hoddé, dispute híyanore milai dibolla ítara hamor mazé asé, milai dibar hamot, en hoddé dui decor mazé ekkán dispute óiye de híyan border or babote. Toi hor hoi fariba onora, toi ma bole onora añí mediate gorí diyum bera, toi sinta gora no fore, endilla use gorí fariba. Fottí uggwá word beci zoruri aijja, iín acá gorí onorattu fosón lage.